Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saudaraku yang dirahmati Allah, salawat adalah ungkapan sanjungan, kekaguman, dan permohonan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ungkapan mulia agar Allah senantiasa memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat juga merupakan bentuk pengakuan atas kerasulan dan kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, salawat juga sebagai bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan penyelamat kita di akhirat kelak. Namun, ada suatu kisah di masa dulu di mana seseorang yang melakukan lantunan syair-syair salat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian lidahnya dipotong. Bagaimanakah itu bisa terjadi? Berikut kisah selengkapnya. Pada zaman dahulu, ada seorang penyair hebat dan sangat terkenal yang bernama Syekh Farasdak, di mana beliau selalu memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan lantunan syairnya. Suatu ketika, beliau melakukan ibadah haji, kemudian datang berziarah ke makam baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan membaca lantunan syair-syair pujian di makam baginda Rasulullah. Dan ketika itu ada seseorang yang mendengarkan syair-syair pujian yang dilantunkannya. Setelah selesai membaca lantunan syair-syair salawat, orang itu kemudian menemui Syekh Farasdak dan mengajak beliau untuk makan siang di rumahnya. Beliau pun menerima ajakan orang tersebut. Dan sesampainya di rumahnya, orang tersebut memegangi Syekh Farasdak dan berkata, "Sungguh aku sangat membenci orang-orang yang memuji-muji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kubawa engkau ke sini untuk kugunting lidahmu." Tiba-tiba saja orang itu menarik lidah Syekh Farasdak lalu mengguntingnya dan berkata, "Ambillah potongan lidahmu ini dan pergilah untuk kembali memuji Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka Syekh Farasdak pun menangis karena menahan rasa sakit dan juga sedih tidak boleh lagi membaca syair untuk Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau datang ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya berdoa, "Ya Allah, jika penghuni makam ini tidak suka atas pujian-pujian yang aku lantunkan untuknya, maka biarkan aku tidak lagi boleh berkata-kata seumur hidupku. Karena aku tidak memerlukan lidah ini, kecuali hanya untuk memujimu dan memuji nabimu. Namun jika engkau dan nabimu ridho, maka kembalikanlah lidahku ini ke mulutku seperti semula." Beliau pun terus menangis hingga tertidur dan bermimpi berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam mimpinya, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Aku suka mendengar pujian-pujianmu, berikanlah potongan lidahmu." Lalu Rasulullah mengambil potongan lidah itu dan mengembalikannya pada tempatnya semula. Anehnya, ketika Syekh Farasdak terbangun dari tidurnya, beliau mendapat lidahnya telah kembali seperti sedia kala. Maka beliau pun semakin bertambah dahsyat memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hingga di tahun-tahun selanjutnya, beliau pun terus datang lagi menziarahi makam Rasulullah dan kembali membaca pujian-pujian untuknya. Dan di saat itulah, datanglah seorang yang masih muda dan gagah, menemui beliau dan mengajak beliau untuk makan siang di rumahnya. Beliau teringat kejadian tahun yang lalu, namun beliau tetap menerima ajakan tersebut, sehingga beliau dibawa ke rumah anak muda itu. Sesampainya di rumah anak muda itu, beliau mendapati rumah itu adalah rumah yang dulu pernah beliau datangi, lalu lidah beliau dipotong. Anak muda itu pun meminta beliau untuk masuk, yang akhirnya beliau pun masuk ke dalam rumah itu, hingga mendapati sebuah kurungan besar terbuat dari besi, dan di dalamnya ada seekor kera yang sangat besar dan kelihatan sangat ganas.
Kemudian anak muda itu berkata, "Engkau lihat kera besar yang ada di dalam kandang itu. Dia adalah ayahku yang dahulu telah menggunting lidahmu." Maka keesokan harinya Allah mengubahnya menjadi seekor kera. Dan hal yang seperti ini telah terjadi pada umat terdahulu, sebagaimana firman Allah, "Maka setelah mereka bersikap sombong terhadap segala apa yang dilarang, kami katakan kepada mereka, jadilah kalian kera yang hina." Quran Surat Al-A'raf ayat 166. Kemudian anak muda itu berkata, "Jika ayahku tidak boleh sembuh, maka lebih baik Allah matikan saja." Syekh Farazdak pun kemudian berdoa, "Ya Allah, aku telah memaafkan orang itu dan tidak ada lagi dendam dan rasa benci kepadanya." Dan seketika itu pun Allah mematikan kera itu dan mengembalikannya pada wujud yang semula. Dari kejadian ini, jelaslah bahwasanya sungguh Allah mencintai orang-orang yang suka memuji Nabi Muhammad SAW. Karena pujian kepada baginda Nabi Muhammad SAW disebabkan oleh cintanya yang mendalam kepada beliau. Semoga kita selalu senantiasa berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW sebagai tanda bukti kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dan semoga kelak kita menjadi orang-orang yang mendapatkan syafaatnya di akhirat nanti. Amin. Demikianlah, semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.